Íqsham ǵana eki etajlı úy satıp alıwǵa mirát etemiz. Bahası 350 million som, qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań deydi. Bir qatar tegis, tayın, jaqsı jaǵdaydaǵı úy boladı. 24-kishi rayon, Keńes kóshesi, 31/2 degen boladı eken. Tórt bólmesinen bólek eki balkonı boladı, xolı boladı. Ájayıp boladı. Bir kvartira pulına eki etajlı jeke úy. Jaqsı másele, ázizler, jaman emes. Ózi ıqsham boladı, mınanday gaz, tokqa ekonom bolatuǵın úylerdiń, orınlardıń biri. Kósheleri asfaltlanǵan, QMU jaqın. Eń baslısı, oraylıq kanalizaciya, centralnıy kanalizaciyaǵa jalǵanǵan. Bunı túsingen adam túsinedi. Ájayıp imkaniyat dep aytıladı. Sebebi kópshilik úylerde ózleri tarttıratın bolsa, bular hesh qashan kanalizaciya tartatın kólikti shaqırmaydı. Bul kirip kele beris bólimi, ázizler. Jaqsı másele, tarqatıp qoysaq boladı. Átirapında usınday qosımsha jerleri de bar eken. 90 kodı menen 705 07 80 nomerine baylanısıw arqalı satıp alıwdıń, ózińizdiki qılıwdıń barlıq jolların, ilaj-imkaniyatların kórseńiz boladı. Saw-salamat bolıńızlar.